Altjón varð á húsnæði tveggja fyrirtækja við Hafnarfjarðarhöfn þegar eldur kviknaði þær í nótt. Það tók slökkvilið langan tíma að ráða niðurlögum eldsins. Hið minnsta 50 tonn af lambahryggjum verða flutt inn til að mæta meintum skorti á vörunni. Formaður Landssamtaka sláturleyfishafa telur þó að innlendir framleiðendur muni anna eftirspurn fram á haust. Talið er einn af við látist þegar gríðarstórar aurskriður féllu í Sogn og Firðafylki í Noregi í gærkvöld. Fleiri skriður gætu fallið vegna mikilla rigninga síðustu daga. Sjálfstæðisflokkurinn hefur aðeins einu sinni frá hruni mælst með jafnlítið fylgi í þjóðarpúlsi Gallup og nú og tapar 2% milli mælinga. Viðreisn bætir við sig og er nú með meira fylgi en við flokkurinn. Á annan tug hátíða verður haldinu verslunarmannahelgina. Ættarmót íslenskra pönkara, drullumall í Mýrarbolta, hátíð innipúkans á Granda og þjóðhátíð í Vestmannaeyjum er á meðal þess sem verður í boði. Komið sæl. Stórtjón varð þegar eldur kviknaði í stóru iðnaðarhúsnæði í fornubúðum við Hafnarfjarðarhöfn í nótt. Húsnæði tveggja fyrirtækja GR eyðilagðist í brunanum. Það var upp úr 3:30 í nótt sem allt tiltækt lið slökkviliðs var ræst út vegna eldsins í húsi þar sem þrjú fyrirtæki eru staðsett. Aðstoðar slökkviliðsstjóri segir aðkomuna hafi verið slæma. Mikill eldur en og ljóst að við myndum ekkert ráða við hann. Í þessum hlutum hússins sem hann var í, þannig að við tókum það ákvörðun að einbytta okkur að því að verja húsið, þann hluta sem var ennþá heillegur og náðum að svona rjúfa húsið í tvennt, bili nær í gegnum það og með hjálp krabba frá föru og vinnuvélum öðrum að þá náðum við að rífa húsið í tvennt og verja annan helming þess. Þú ert að kalla út auka mannskap? Við sem sagt köllum út frívaktirnar hjá okkur en auk þess leituðum við til brunarnar Árnessýslu og brunarnar Suðurnesja og fengum mannskap þaðan. Var einhver á staðnum þegar eldurinn kemur upp? Það var vaktmaður hérna sem sagt kom hérna á staðinn og hann verður eldsins var og lætur vita en sér að hann hefur ekkert hér að gera með slökkutæki eða neitt slíkt heldur bara forðar sér og en kallar eftir aðstoð slökkviliðs. Milli 50 og 60 slökkviliðsmenn hafa verið að störfum hér frá því í nótt. Það tókst að bjarga þeim hluta sem hýsir fiskmarka Suðurnesja, en sá hluti húsin sem er hér fyrir aftan mig gjör ónýtur. Fyrirtækin tvö sem eru í þeim hluta sem eyðilagðist eru matvinnslufyrirtækið IC Core sem hafði til umráða 1250 fermetra af húsinu og IP Dreifing sem hefur til umráða 250 fermetra og sér dreifingu fyrir hvalveiði fyrirtækið IP Útgerð. Eldsupptök eru ókunn og í rannsókn á lögreglu. Tekist hafði að slökkva mest allan eldin níu leitið, en þá tók við vinna við að hreinsa brak og slökkva glæður. Töluverður öskun var á starfsemi annarra fyrirtækja í nágrenninu vegna brunans, en stóru svæði var lokað. Framkvæmdastjóri fiskmarkað Suðurnesja segir óljóst hve mikið tjón varð vegna reyks og sóts í þeirra húsnæði, en minni fiskur hafi verið í rýminu en vanalega. Tilfinningin við aðkomuna hafi ekki verið góð. Hún var nú ekki góð hérna í morgunsárið, milli 5 og 6. Af því að við erum svo sem nýbúnir að laga allt til hjá okkur og breyta rekstrinum hérna og minnka aðeins við okkur. Setja í þetta töluverðan pening til þess að halda þessu opnu hér í Hafnarfirði fyrir þá sem að gera út í Hafnarfirði. Útlitið er ekkert allt og gott en við vonum það besta. Og við fylgjumst enn með framvindunni hérna á Hafnarfjarðarhöfn þar sem slökkviliðið er enn að störfum. Hjá mér er Vernharð Guðnason frá slökkviliðinu. Vernharð, hvernig hefur þetta gengið? Þetta er bara gengið þokkalega, hægtin örugglega. Þetta er mjög tafsamt að hreinsa rústirnar ofan af svona glóðra hreiðrum og glæðum hér og þar, þannig að það er bara það sem er enn í gangi. Verðið eitthvað hér áfram með vakt? Já, við verðum eitthvað hérna fram í kvöldi og alveg þar til bara við erum öruggir að ekkert engin hætta sé á tendrunni eða glóðum lengur, þá afhendum við örugglega vettvang. Er eitthvað að núna vitað eldsupptök? Mér er ekki kunnugt það. Það er hérna, mér er vitanlega engar svo sem getgátur það og vil ekki hafa neina slíkar og lögreglan tekur við vettvangi og rannsakar þetta og þá vonandi kemur eitthvað í ljós. Og hvað er svona eiga sér staða nákvæmlega hérna fyrir aftan okkur núna? Eru fyrir aftan okkur núna, eru bara þeir vinnur okkar hjá Furu með sín tæki og tól að
hreinsa brak úr brunarústunum þannig að við komum stað þessum glæðum sem enn eru lifandi þarna í og náum að slökkva það og hreinsa til. Takk hérlega fyrir það, Vernhard. Við höldum áfram að fylgjast með hér af Hafnarfjarðarhöfn og skiptum aftur yfir í efsta leiti. Takk fyrir það, Eva, og eins og þú segir, þá fylgjast við sjálfsögðu áfram með þessu máli á meðan slökkviliði stendur vaktina í Hafnarfjarðarhöfn. Birtum nýjársréttir að því en við ætlum að snúa okkur allt öðru. Formaður Landssamtaka sláturleyfishafa telur innlendir framleiðendur muni annað eftirspurn eftir lambahrygg með því að flýta sláturtíð. Á sama tíma eru að lágmarki 50 tonn af lambahryggjum á leið til landsins. Kristján Þór Júlíusson landbúnaðarráðherra óskaði eftir því að ráðgjafanefnd um inn- og útflutning landbúnaðarvara endurmeti þörfina á að opna tollkvóta á lambahryggjum til að bregðast við skorti á þeim. Nýjar upplýsingar hefðu borist birgðastöðu afurðastöðva. Enginn virðist vita nákvæmlega hversu mikið til á landinu, en bæði KS og Norðlenska hafa að undanförnu keypt hryggi af fjallalambi og SAH afurðum til að bregðast við skorti. Norðlenska er staðan þannig að við eigum öllítið til en því hefur verið ráðstafað að mestu leiti. Ágúst Torfi sem formaður Landssamtaka sláturleyfishafa telur ekki æskilegt að flytja inn lambakjöt. Það talsvert til af hrygg virðist vera, allavega gengur hann eitthvað kaupum og sölum og vonir standandi sem enginn annað eftirspurn og sláturtíð hefst mjög fljótlega. Innflutningsfyrirtæki höfðu þó þegar brugðist við boðaðri tollalækkun sem ráðherra átti eftir að staðfesta og eru að lágmarki 50 tonn á leiðinni. Það voru ekki mistök, það liggur fyrir og það bara liggur fyrir ennþá og það er frétti sem viðum fengið í dag. Fyrirtækin fá ekki vörun ennþá sem segir að það er ennþá skortur. Fyrirtækin höfðu enga ástæði til ætla annað en að ráðherra myndi staðfesta tillögu nefndarinnar. Það hefur alltaf gerst í sögunni. Ef ekkert verði af tillögunni komi varan á fullum tollum til landsins og þá tapi allir, ekki síst neytendur. Samtök verslunar og þjónustu fara fram á að samkeppniseftiliti rannsaki háttsemi afurðastöðva. Í desember síðastliðin þá fluttu einhverjar afurðastöðva, við vitum ekkit hverjar, út á milli 15 og 20% af framleiðslu síðasta árs af lambahryggjum á verði sem var langt undir því verði sem verslunum á Íslandi býðst. Nú síðast hafi fyrirtækin fært birðir sín á milli til að koma í veg fyrir innflutning. Stjórnendur afurðastöðva vísa þessu á bug og segja þetta eðlileg viðskipti sem eigi sér stað í hverju mánuði. Ágúst Torfi segir þó að menn hafi ef til vill verið fullbrattir í útflutningi. En það þarf að hafa í huga í þessu að lambakjöt verður bara til á tveim mánuðum á Íslandi, bara í september og október í sláturtíð. Og allar afurðastöðvar og allir sláturleyfishafar eru að reyna að lágmarka sína birðir til að leita hagkvæmni. Unnsteinn Snorri Snorrason, þú ert framkvæmdastjóri Landssamtaka sauðfjárbænda. Ja, hvernig blasir þessi staða við ykkur? Já, við höfum verið að fylgjast með þessu og erum að vinna því að skoða það að flýta slátrun enn frekar frá þessum er áætlað og hérna þannig koma til móts við þessa vöntun sem er talið að sé á markaði. En ef þetta flýtast slátrun og það er vona öllum þessum hryggjum til landsins, verður þetta ekki bara enn stærra vandamál? Það er auðvitað það sem við óttumst og við höfum svo sem kallað eftir því að það séu skýrari upplýsingar um þessa birgðastöðu og framboðið og þá hvar þetta jafnvægi á markaðinu liggi. En það eru svo sem liggur ekki fyrir. En er erfitt að fá þær upplýsingar? Já, þær eru bara ekki okkur aðgengilegar og ekki svona nefndin sem fjallar þetta, hún hefur þær ekki dreifir þeim ekki. En ég meina ættu þessar upplýsingar ekki liggja, ég meina afurðastöðvarnar eru í ykkar eigu þannig að ættu þessar upplýsingar ekki liggja fyrir? Jú, við sem Landssamtök sauðfjárbænda höfum ekkert með það að gera og erum ekki að fást við rekstur afurðastöðvanna sem slíkar og hérna en við höfum kallað eftir því að það sé þá skýrt að það magn sem eru hér flutt inn á niðurfelldum tollum að það sé skilgreint út frá þeirri vöntun sem eru á markaði. Til þess að raska ekki jafnvægi. En eins og framkom hérna í fréttinni áðan að þá er búið að flytja sennilega of mikið út. Telji þið þó að afurðastöðvarnar hafi brugðist með því að standa fyrir því? Já, það er auðvitað ljóst að þá hafa áætlanir manna ekki gengið upp en það er þetta langur tími frá þeir varamönnu til og þar til að kemur fram á sumarið og næsta sláturtíð að byrja. En það eru þetta sem eitthvað sem við munum sem þarf bara að skoða og við erum svo sem kallað eftir því að sé eitthvað kerfi sem að stýri þessu og býr til þetta jafnvægi á markaði, jafnar út þessar sveiflur. En nú er talað að það séu þá hvað að lágmarki 50 tonn af lambahryggjum á leiðin til landsins og því ætlaði að flýtast það sláturinn. Er ekki hætta bara á offramboði núna? Já, það er náttúrulega ljóst að það getur haft þá einhver áhrif á hérna verðmyndun á markaðnum til lengri tíma og það er eitthvað sem að kemur sýrla fyrir okkur því að við erum náttúrulega búin að vera fást við hrun í afræðum í greininni. Já, þá er kannski staðan orðin enn erfiðari.
Já, já, það er alveg ljóst að okkar verkefni verður að það ennþá meira og stærri skap sem að við sauðfjárbændur verðum að fara að komast upp úr. Þetta skýrist þá vonandi á næstu dögum en Unnsteinn Snorri, takk fyrir að koma til okkar. Og við snúum okkur að öðru. Maður á 60-aldri er talin af eftir að stórar aurskriður féllu á vesturströnd Noregs í gær. Hátt í 200 þurfti að yfirgefa heimili sín. Skriðurnar fjalli sveitarfélaginu Jölster í Sognu firðafylki á vesturströnd Noregs í gær 1000 manns búa á svæðinu þar sem hefur rignt mikið síðustu daga. Stærsta skriðan fjall laust fyrir klukkan 9 í gærkvöld, hrifsaði með sér hús og rauf í sundur þjóðveginn. Jakob Sletten íbúi Jölster tók upp síman þegar hann heyrði drunurnar í fjallshlíðinni í gærkvöld. Oh my god! Oh my fucking god! Come on! Oj, oj, oj! Nadia, hysa! Vi må väcka dig från pappa! Vi må väck! Vi ska väck! Hátt í 200 manns þurftu að yfirgefa heimili sín í gær og nótt vegna hættu á fleiri skriðum. Flestir hafa fengið að snúa aftur til síns heima. Þá féllu skriður yfir vegi svo nokkrir vegfarendur sátu þar fastir. Þar með all þrír sjúkrabílar. Urðu sumir að dvelja næturlangt í bílum sínum. Símalínur gjör eyðilögðust í skriðunni og síðdegis í dag hafðu yfirvöld ekki enn haft uppi á 10 manns sem vitað að voru á svæðinu. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglu talið víst að maður á 60-aldri hafi farist þegar skriða féll á bíl hans. Vitni sáu hvernig skriðan hrifsaði bílinn með sér. Leitaraðstæðir eru erfiðar og ekki öruggt að senda björgunarlið á ákveðna staði vegna hættu á fleiri skriðum. Áhöfn þyrlu Landhelgisgæslunar bjargaði síðdegis þremur ferðamönnum sem festu í dag jeppa sína í flæðum straumþungri jökulá á Gæsavatnaleið á milli Trölladyngju og Holuhrauns norður af Vatnajökli. Þyrlan var kölluð út klukkan 2:45, þá voru jepparnir fastir í ánni og fólkið beið björgunar ofan á bílánum. Þyrlan kom á vettvang rétt fyrir 5. Sigmaður seig niður til fólksins og flutti það á bakkann þar sem lögregla beið. Aðgerðin gekk vel, samkvæmt upplýsingu frá Landhelgisgæslunni er vaðið langt og getur verið erfitt yfirferðar. Sjálfstæðisflokkurinn hefur aðeins einu sinni áður mælst með minnafylgi í þjóðarpúlsi Gallup síðan í nóvember 2008. Viðreisn bætir við sig fylgi og nýtur nú meiri stuðnings en miðflokkurinn. Sjálfstæðisflokkurinn hlaut 25% atkvæða í kosningunum haustið 2017 og hefur síðan ekki mælst með minnafylgi en nú. Flokkurinn tapar 2% á milli mánaða og segjast nærri 22% myndu kjósa sjálfstæðisflokkinn ef gengið yrði til kosninga nú. Minnsta fylgi sem flokkurinn hefur fengið í þjóðarpúlsi Gallup var 20,6% í nóvember 2008. Rúmum mánuði eftir að Geir Horte, þáverandi forsætisráðherra og formaður sjálfstæðisflokksins, bað guðum að blessa Ísland. Eftir að ljóst var að ekki væri að hægt að forða hruni íslensk efnahags. Síðan þá hefur sjálfstæðisflokkurinn einu sinni mælst með jafnlítið fylgi og nú. Það var í ágúst 2015. Fylgi við Viðreisn eykst 2% frá síðustu mælingu og nýtur flokkurinn rúmlega 12% fylgis nú. Fylgi annarra flokka breytist lítið milli mælinga og eru breytingarnar ekki tölfræðilega marktækar. 14% segjast ætla kjósa samfylkinguna, 13% pírata og 12% miðflokkinn. Jafn margir ætla sér að kjósa vinstri græn. Framsóknarflokkurinn nýtur 8,5% fylgis og aðrir flokkar næðu ekki mönnum á þing. Þá segjast færri styðja ríkisstjórnina en síðast eða 48% svarenda með við 51% síðast. Þjóðarpúls Gallup var gerður dagana 27. júni til 30. júli og var heildar úrtaksstærð 5.009 einstaklingar valdir af handahófi úr viðhorfahópi Gallup. Þáttöku hlutfall í könnuninni var rétt rúmlega 50%. Og meira pólitíkinni nú förum við til Bandaríkjan því það var hart sótt að Bernie Sanders og Elizabeth Warren í kappræðum frambjóðanda í forvali demokrataflokksins fyrir forsetakosningarnar í Bandaríkjanum á næsta ári. Kappræðurnar þóttu sína fram á djúpstæðan klofning í flokknum. 10 frambjóðendur demokrata tókust á í sjónvarsal CNN í Detroit í gær. Síðari hluti kappræðanna verður í kvöld þótt tæft ár síðan demokratar útnefni forsetaframbjóðanda sinn. Meðal þess sem tekist var á í gær voru málefni innflytjenda, byssueign, kynþáttahattur, loftslagsmál og utanríkis stefna Bandaríkjanna. Sitjandi forseti fekk kaldar kveðjur frá Bernie Sanders sem tapaði naumlega fyrir Hillary Clinton í síðasta forvali demokrata. And the reason we are going to defeat Trump and beat him badly
is that he is a fraud and a phony, and we're going to expose him for what he is. Trump is a pathological liar. I tell the truth. Sanders sætti mikilli gagnrýni frá samflokksmönnum sínum í gær rétt eins og Elizabeth Warren, en þau þykja sigurstrangleg. Voru þau meðal annars sögð of vinstri sinnið til að geta velt Trump forseta úr sessi. Þá sagði John Delaney að tillögur Sanders ókeypis heilbrigðisþjónustu fyrir alla bandaríkjamenn, sem Warren hefur lýst stuðningi við, væru óréttlátar þar sem þær næmi úr gildi núverandi og betri sjúkratryggingar sem mörg verkalýðsfélög hafa þegar samið That's what second, they're running on. They're no. running on telling half the country that your health insurance is illegal. It says it right in the bill. All right, thank We you. Don't have to do that. We can give everyone health care okay. and allow people to have no. choice. That's the American way. Look, thank you, Congressman. Senator Warren. So look, Jake. let's be clear about this. We are the Democrats. We are not about trying to take away health care from anyone. That's what the Republicans are trying to do. Fréttaskýrindur Vestanhafs eru sammála að kappræðnar hafi sýnt hve klofin demokrataflokkurinn þegar 15 mánuðir eru til kosninga og myndum margt á hópslagsmál tveggja fylkinga, miðjusækina og þeirra sem séu lengra til vinstri. Íslenska krónan hefur síðastliðna tvær vikur styrst nokkuð hratt gagnvart helstu gjaldmiðlum og forsvarsmenn verslana hafa sumir lækkað verð. Hagfræðingur telur gengið sjálfbært eins og er. Sú uppsveifla sem krónan er nú stödd í hófstu miðjan júlí og nemur styrkingin 5% gagnvart helstu gjaldmiðlum. Ef horft til síðustu tveggja vikna sést að krónan hefur styrst mest gagnvart sterlingspundi rúm 6% og talið að þar hafi líkur á samningslausri útgöngu Breta úr Evrópusambandinu nokkuð að segja. Krónan lifir náttúrulega mjög flóknu tilfinningarlífi eins og landsmenn þekkja, þannig að það margt sem spilar inn í. Hann nefnir að lífeyrissjóðirnir hafi í byrjun árs keypt mikið af gjaldeyri sem þeir geti nú nýtt í fjárfestingar erlendis án þess að veikja krónuna. Þá dvelji ferðamenn að jafnaði lengur hér en í fyrra og eyði meiru. Halldór telur styrkinguna hafa áhrif á verðbólguvæntingar og að hún opni á stýrivaxtalækkanir. Þótt að við höfum bara eftir að sjá hvernig áherslur ný seðlabankastjóra verða. En græða neytendur eitthvað? Ég handviss það að íslensk verslun muni láta sína viðskiptavini njóta þess þegar gengi styrkist með þessum hætti. Forstjóri Festa sem rekur krónuna á N1 sagði í hádegisfréttum að styrkingin væri þegar farin að hafa áhrif á verðlag á matvöru og eldsneyti. Jón Ólafur segir ólís hafa lækkað 3 krónur í þessum mánuði. Hækkun á eldsneyti erlendis vinnur þó á móti en vonandi sé innistæða fyrir frekari lækkun. Neytendasamtökin hyggjast halda versluninni við efnið. Þótt krónan hafi styrkt nokkuð síðustu vikur hún mun veikari en á sama tími fyrra og það óljóst hvort styrkingin komin til að vera. Það má segja að til skammstíma sé þetta hugsanlega góðar fréttir en líklega þetta árstíðabundin sveifla og það sem fer upp kemur niður á endanum. Halldór útilokar ekki frekari sveiflur en telur að það væri farsælt héldi krónan sig á svipuðum slóðum og nú. Til lengri tíma þá myndi ég halda að þetta væri nokkurt veginn sjálfbært gengi. 3 ára gamall kínverskur drengur komst lífs af á ótrúlegan hátt í gær. Drengur var einn í íbúð í borginni Chongqing en amma hans hafði farið út að versla. Hann fór út að svali fjölbýlishússins og hékk fram af svölum þess þegar vegfarandir urðu hans varir. Skjót viðbrögð vegfaranda og íbúa hússins urðu drengnum til lífs. Þegar hann féll til jarðar var hann gripinn í teppi. Hann hafði haldið sér í 4 mínútur þegar hann sleppti takinu á handriðinu og féll niður 6 hæðir. Drengurinn var fluttur á spítala og var hann ómeiddur. Ein mesta ferðahelgi ársins að ganga í garð sjálf verslunarmanna helgin. Vel á annan tug hátíða verður haldin landið vítt og breitt. Þeir sem vilja halda sig innan borgamarkana geta kíkt á innipúkan sem verður þessu sinni á Grandanum. Þá verður útipúkin haldin í fyrsta sinn og það sá hluti hátíðarinnar sem fram fer utan dyra. Í Vatnaskógi standa KFUM og KFUK fyrir fjölskyldu hátíðinni Sæludögum og Evrópumeistaramótið í Mýrabolta verður haldið í Bolungarvík. Í mýraleiðinni þar verður drullumallað á daginn og síðan verður dansað á kvöldin. Pönkarar landsins koma saman á Laugabakka í Húnaþingi vestra á tónlistarhátíðinni Norðanpönk og Siglufirðin verður síldarævintýrið að vanda. Ein með öllu og íslensku sumarleikarnir verða á Akureyri. Þar verður keppt í allskyns jaðaríþróttum og þrekraun. Í Neskaupstað verður fjölskyldu hátíð Neistaflug og á Höfn í Hornafirðin Úlingalandsmót UMFI sem hefur fest sig í sessi sem vímuefnarlaus valkostur. Þar keppir ungt fólk í hinum ýmsu íþróttagreinum.
Þá verður þjóðhátíð í Vestmannaeyjum sem hefur löngum verið stærsta og vinsælasta útihátíðin. Þar verða tónleikarnir, flugeldarnir og brekkusöngurinn á sínum stað. Búist er við mikilli umferðum allt land og verður lögregla víða með aukin viðbúnað og umferðareftirlit. Vegfarendur eru hvattir til að fara varlega. Embætti ríkislögreglustjóra sendir auk þess sérsveitamenn á þjóðhátíð í Vestmannaeyjum til aðstoðar við löggæslu, líkt og gert hefur verið undanfarin ár. Blóðbankinn hefur biðlað til fólks að gefa blóð. Birðir bankans eru minni en æskilegt er fyrir langa og mikla ferðahelgi, en illa hefur gengið að ná í blóðgjafa undanfarið því margir eru á faraldsfæti. Alla blóðflokka vantar, en sérstaklega er óskað eftir gjöfum í blóðflokki og mínus. Þá er vert að minna á að neyðamóttaka Landspítalans fyrir þolendur kynferðisofbeldis er opin allan sólarhringin. Auk bráðadeildar í Reykjavík er neyðamóttaka á Akureyri og í Vestmannaeyjum þar sem ljósmóður og læknir verða á vakt allan sólarhringin. Já, og þau sem eiga enn eftir að gera upp hugsin vilja kannski elta veðrið. Hjá mér er Sigurður Jónsson veðurfræðingur. Sigurður, hvar verður besta veðrið helgina? Já, ef ekki bara segja allstaðar. Það er nefnilega háþrýstisvæði sem að ræði nú ríkjum helgina og það þýðir hægur vindur og bjartviðri mjög víða. Þannig að það er eiginlega engin leið að spá því hvaða staður sker sig úr. Þarf einhver að pakka pollagallanum til öryggis? Já, sko, það er nú spáð einhverjum svona smá skúrum víða land en svona ef einhverjum vill vera viðbúinn öllu þá getur hann svo pakkað honum með en ég held að það sé nú ekki mikið þörf á því. Eru miklar líkur á að spáin breytist eitthvað þegar nær dregur? Ég hugsa ekki. Spárnar eru búin að vera nokkuð stöðugar undanfarið þannig að það er komin nú örugglega til með að haldast allavega megi línurnar en það gæti nú kannski sem orðið einhverja smá breytingar. Verður jafn hlýtt og hefur verið undanfarið? Nei, nú er hitabylgjan svona á enda en það reyndar komst nú hitin upp í næstu 26 stig í Húsafell í dag og ég gæti nú alveg trúið að hitin næði upp fyrir 20 gráðnar á morgun en síðan helgina þá verður nú einhvað svalara en það verður nú samt svona því fínasta veður og ágætis hiti. Og hvernig verður veður morgun dagsins? Það verður bara bjartviðri mest allt land, kannski eitthvað skýja fyrir austan en því fínasta veður. Já, takk fyrir það Sigurður, þá við bara bíða og vona og sjá hvort spáin rætist. Takk fyrir það. Sólveig Klara og Sigurður Jónsson fer yfir veðurfréttirnar hér strax að loknum íþróttum, hér rétt á eftir. En hér framundan eru það íþróttir og það er Edda Sif Pálsdóttir sem ætlar að segja okkur það helsta það. Heimsleikarnir í CrossFit hefjast á morgun. Ísland á 6 keppendur í fullorðinsflokki, 5 konur og 1 karl. Jill Ellis hættir sem þjálfari bandaríska kvennalandsliðsins í fótbolta í haust. Liðið var tvisvar heimsmeistari undir hennar stjórn. Og Stjarnan tekur á móti spænska liðinu Espanyol í forkeppni Evrópudeildar karla í fótbolta á morgun. Rúnar Páll Sigmundsson, þjálfari Stjörnunar, blæs á fréttir af háum launatölum fótboltamanna á Íslandi. Og þá er það helstu fréttir kvöldsins. Altjón varð á húsnæði tveggja fyrirtækja við Hafnarfjarðarhöfn þegar eldur kviknaði þar í nótt. Það tók slökkviliði langan tíma að ráða niðurlögum eldsins. Hið minnsta 50 tonn af lambahryggjum verða flutt inn til að mæta meintum skorti á vörunni. Formaður Landssamtaka sláturleyfishafa telur þó að innlendir framleiðendur muni annað eftirspurn fram á haust. Talið er einn hafi látist þegar gríðar stórar aurskriður féllu í Sogn og Firðafylki í Noregi í gærkvöld. Fleiri skriður gætu fallið vegna mikilla rigninga síðustu daga. Sjálfstæðisflokkurinn hefur aðeins einu sinni frá hruni mælst með jafnlítið fylgi í þjóðarpúlsi Gallup og nú og tapar 2% milli mælinga. Viðreist bætir við sig og er nú með meira fylgi en Miðflokkurinn. Á annan tug hátíða verður haldin verslunarmannahelgina, ættarmót íslenskra pönkara, drullumalli í Mýrarbolta, hátíð innibúkans á Granda og þjóðhátíð í Vestmannaeyjum er meðal þess sem verður í boði. Þessum fréttatíma er lokið og það er komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir birtast jafnóðum inn á rúv.is. Við ætlum að segja þetta gott í bili. Sjáumst klukkan 10. Verið sæl.